An·ching baksa stage-o sir dongaha, madam-ba donga. Unbaksana an·chingni, na·simangni chrikenggipa, da·sini chrikenggipa. An·chingni saniba ada, saniba mama, Brownie-ba i·bajok. Mr. Dabo Mrong donga. Iano namen an·chingna ia kamko ra·baa, hai jinma jakpako dokchengna samangna. An·chingna an·sengna on·aniko gita. Changchiking bakpile, gadangchiking bakpile uamangni nokdangni patiani sokbachina. Aroba sir-ni aganako an·ching knangchengna. Skanggipa gimikan jrip dongtokbone. An·chingni ema rangsakona. De na·songni mobile light gimikko on-katbora. Mobile light gimikko teng·at. Mobile light gimikko teng·at. Anga bang·e aganjawa. Deba. Anga bang·e aganjawa ne. Maina angni aganako knaode na·song bore ong·gen. Ichang, ia angni jakrao ada Brownie donga. Bini gitko knana na·song gimikan re·batoka. Angni aganakode knana na·song re·baja, ma·sia. Ma angni aganako knaigen? Na·song knana skumangade aganjawa. Ambana aganagen election skang. Deba, angni ka·sara ada Brownie, aro angni ka·sara jonggipa NPYF National Secretary Andong Dabo, aro gipin angni ia ka·sara jikgipa, aro pilak angni Rangsan constituency aro Garo Hills-ni kete ge·brie donggipa angni ma·prang, jong ada, no abirang. Na·simang sakantini da·alo ia program-ona re·bapae ia program-o dakchakanigimin na·simang sakantiko anga pelbea. Aro na·simang sakantinan ia 2023 bilsini Christmas-ni namgipa salamko on·achim. Pilaknan Happy Christmas! Janga chungkujaenga, Happy Christmas! Bang·e aganjawa. Deba anga re·anggipa election-na skang 2022 bilsini apsan tarik 16-rangon ong·genchimkon, 16 ba 17 ong·genchim tarikko anga sirajaha. Anga ada Brownie-ko ia biapona rimbaemne concert ong·ata. Concert ong·atmiting somoio anga bina ku·chaka. Anga chekgenchim ong·ode, 2023 bilsini election chekgenchim ong·ode, anga bina black car-ko on·gen ine ku·chaka. Black car sane, black Thar ong·ja. Black Thar ong·jane, black car. Deba anga dingtang dingtang toromko dilgipa manderangko aro uigipa ma·sigipa manderangko singsandeemna black car-ko on·a ong·ode bad omen, namgijagipa chinani gimin anga black car-ko ra·bajaha, de blue car-ko ra·baskajok. Gisimko on·a ong·ode ire namgijagipa omen, namgijagipa chin ong·gen inemna angna suggest ka·e dongani gimin anga car-ko ra·baska, ada anga kemo ka·e dokna black, naba black car-ko namdik. President. Oe. Uni gimin da·alo anga jeko ku·chakachim election skang, ia angni ku·chakgipa kattako da·o anga chu·sokatenga. Ada Brownie-ko anga na·simangna mija bilsi 2022 election-na skang, 23 election-na skang. Iara haida apsan tarikrangan ong·genchim, 16, 17 tarikan ong·gen. 16-ankon, I don't remember the exact date, but then, da·o anga ia Gift-ko bina on·atenga. Indiba iako mingsa na·simang knae ra·bo. Knae ra·bo. Jrip dongcheng, jrip dongcheng, jrip dongcheng. Jrip dongcheng, anga iko mingsa aganatna. Anga aganatna, eng na·song. Indiba anga da·o Ada Bronina gaia angni gariko, anga gariko gift on·ani miksonganiara da·o Ada Broni saksa an·ching A·chik a·songni Garorangni gisepo bilongen nambatsranggipa singer. Bede Rock Street Zonal Mumbai-o Best Vocalist Award-ko man·bagipasa bede. Anga ma·sia biko. Aro Ada Bronini gitko knae A·chik a·songni manderang baditan atchengenga, baditan kusi ong·enga. Indiba da·alona kingking Ada Broniko darangba recognize ka·gipa dongkuja ba biko appreciate ka·gipa dongkuja ba token of love-ko dongkuja. Dal·a iade dal·a gift, dal·a gift ong·ja iade. Iade angni ka·tongoni aro angni gisikoni, anga aro angni jikgipani gisikoni aro ka·tongoni chonbegipa boksisko anga on·atenga, Adane. Iade bilongen chonbegipasa. Dal·a gift ong·jagenchim ong·oba, anga jeko man·a, nokgipa je cholko angna on·aha. Nokgipa je gamko angna on·aha. Angna nokgipani gamko aro cholko on·gipaniko anga Ada Bronina anga angni ka·saani chin gita anga bina anga ia gariko on·atenga, Swift car-ko, LXi-ko on·atenga angani ka·sapae. LXi. Unigimin gamchatpajaoba, gamchatjaoba, mingnamjaoba, anga Ada Broniko angni on·gipa boksisko kusi ong·e ra·chakchina anga mol·molpaenga Adanako. Sir, inditan gitna, music-na interest nange, gisik nange, an·chingni Meghalayani Garo Hills-ni music scenario-ko tangdoatna gita ia boksisko chonbegipane aganenga sir-de, indiba iade bilongen dal·aha, chakka rongbri gari, ka·sapae manderang rakbate jakkalokbo. Oh, manderang. The color of the car does not matter. What matters most is this extravagant, this epic gift. This is the most happening thing today. An·ching ianasa da·al re·baa. Ia gift-ko sir uni ku·mitchitako chu·sokatenga. Ia gift on·a ripraposan bon·jawa, indiba changgipin gipin band-rangnaba sir on·gen ine chakenga. So, kudos to all the musicians. A huge, huge shout out to our Honorable MLA, Sir Sudhir Marak and family. Ketok tele yang chomot keno. So this is it. The epic moment. Somebody gets to take away a car. Da·side an·ching sir-ni aganmitingoba, angni aganmitingoba, dontonge, dontonge dongachim, da·ode chrikjahama? Da·side na·song chriktokengachimba? Rap, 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 rap. Rap, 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 rap. Juta prakako photo update ka·na gualnabene. Everyone, enjoy the show. Ada Broni mangmangsan gitko on·atenga. Bisongni band-ba donga. Sakbri sakbonga band donga. Bisongni band-rangnaba anga maiba gift-ko ra·bana on·na sikachim, indiba ia changoda anga chol, due to unavoidable circumstances on·na man·jaha. Changgipino on·gen ne? Changgipino on·gen bisongnaba. Aro kali riprap ong·ja. Gipin an·ching A·chik a·songo je singer-rang donga, jekai Ada Lucas, Ada Model, Hamilton, aro gipin singer-rangnaba dakgipa program-ko ong·atna ine moksa dongkuenga. Ong·atangkugen. This is not the end. This is the first time. Yes, da·osa a·bachengen an·ching ne. Aro mikkang bilsirang bilsi rikkatan niko ong·atangkugen. Namjok! San man·aia. Indiba angni mitelani aganaigipa kattara chu·onge nikja am·pangamo. Saksa A·chik dongpaiming. Saksa A·chik musician, guitar dokgipa, guitar kamko dokgipa dongpaiming. Anga bina gronanga. Anga binasan gronanga ong·ja. Na·simangni pilak a·bachengaoni, skangoni, da·alonaba chingna support ka·ani giminba anga na·simangna gronanggipa ong·a. Haida name janggi tangangode na·simangna ring·a ba doka damanio ring·angkugen, mane gitrangko tariangkugen. Anga andake agane mitel pilana gri. Angni mamung mitelpilskani mamungba dongja. Uni gimin bang·e aganjanahat, ring·aniko a·bachengaia mo.